Онтон Чурапчы улууһугар быйыл саас пандемия кэмигэр дьиэ кэргэн экономикатын сайыннарыы диэн бырайыак олоххо киирэн, дьон дьиэҕэ олорор кэмигэр дьарыктаах буоларын ситиспитэ. Кылгас кэм иһигэр тоҕус тосхоллоох бырайыагы улуус дьаһалтата тэрийэн чэпчэки сыанаҕа кууруссаны, сибиинньэни, ону тэҥэ поликарбонат теплииссэлэри сайаапканан аҕалан түҥэппиттэрин кэпсээн турабыт. Бырайыак үтүө түмүктэрдээх буолла диэн нэһилиэнньэ үгүс көрдөһүүтүнэн улуус дьаһалтата бырайыак иккис түһүмэҕин саҕалаата. Ол курдук иккис түһүмэххэ сылгы сүөһү аһылыгын нэһилиэнньэни хааччыйыахтара, ону тэҥэ биир саҥа сүүрээнинэн бизнес-былаан көмүскээн, ыҥырыа, кролик, коза, кус, хаас иитиитин элбэтэр сыаллаах граннары олохтуохтара. Саамай биир улахан үлэбитинэн буолуохтаах рассаданы биир базаҕа түмэн атыылыырга үлэ барыахтаах. Ону таһынан бу бырайыакка киирэр аҕам саастаах дьоммутугар, ол эбэтэр аҕыс уонуттан үөһээ саастаах дьоммутугар биир кэмнээх бородууктанан көмө оҥоһуллуоҕа.